ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie faʻanahoraʻa, Te ʻIteraʻa. I teie mahana, nā roto i teie tuhaʻa o te mau ʻite rave e tiʻa ʻia ʻitehia, e hiʻo mai tātou te parau o te brontispa. Te brontispa mai te hōʻē ïa manumanu e ʻaere nei i niʻa i te mau tumu haʻari. Mai niʻa mai ʻoia i te ʻamu, tomo atu ai i roto i te tumu. E aha te mau tāpaʻo e faʻaʻite mai ʻua manuhia te tumu haʻari? Nā hea ʻia ārai, ʻaore rā, nā hea ʻia faʻaiti i teie fifi? Tā tātou ïa e hiʻo mai i teie nei. Tei Raʻiātea nei tātou i roto i te hōʻē tanuraʻa haʻari, e rave rau huru haʻari i tanuhia. Terā rā, hōʻē manumanu teie e haʻavī nei iāna nō te haʻapohe roa. Tōna iʻoa, te brontispa, manumanu tei nīnā i te mau nīʻau, tae noa atu i te mau tumu. Tē vai nei te ārairaʻa e te ʻaroraʻa i mua i teie ʻati, te tahi pārururaʻa i niʻa i te mau motu paʻana, ʻeiaha e tari mai te haʻari utohia, ʻaore rā tumu haʻari mai te hōʻē motu tei nīnāhia. ʻOia mau, ʻia tae mai teie manumanu brontispa i niʻa i te hōʻē motu, eʻita e roaʻa faʻahou i te faʻaʻore, ʻia vai ara noa hia. Nō te tīneiraʻa, hiʻopoʻa maitaʻi i te mau tumu haʻari ʻia utohia, faʻaito tumu aurohia e teie manumanu brontispa. Mai te peu ē, e purepure te ʻū o te nīʻau o te ʻō ʻāpī, e tiʻa ʻia haʻamaʻamaʻahia iāna nō te pāʻimi i teie manumanu brontispa, e roaʻahia te mau manumanu fanauʻa e te mau manumanu paʻari. Tē vai nei te mau rāʻau haʻapohe manumanu nō te faʻaʻore ia rātou, mea ʻōhie roa atu nō te mau haʻari ʻāpī. I ʻō nei, i te pū māʻimiraʻa faʻaʻapu, e faʻaineinehia ai te tahi mau manu pātia naʻinaʻi i roto i te mau mōhina. Faʻaʻamu nā mua roa i teie manumanu i te nīʻau ʻāpī. ʻĀnoʻi mai te mau brontispa fanauʻa i teie mau manu pātia. E ʻōfaʻa teie mau manu pātia parauhia Tetrastichus i roto i teie mau manumanu ʻamu atu ai ia rātou. E pata mai teie mau huero manu pātia tei ʻānoʻihia, e faʻaʻohipa i teie mau mōhina nō te nīnā i te brontispa. Nō te hōʻē taʻata faʻaʻapu, ʻaore te hōʻē tāʻatiraʻa faʻaʻapu, e nehenehe e faʻaau i teie mau manu pātia i te pū faʻatere nō te māʻimiraʻa faʻaʻapu nō Papara. ʻIa au i teie parau paʻari, e tiʻa ʻia vai ara noa, i te rapaʻau i te maʻi. Nō te tahi haʻamāramaramaraʻa hau atu, e tītau atu nei au ia ʻoutou, e pata atu i niʻa i te papaʻi, i raro aʻe i teie hōhoʻa, nō te huri mai i te puʻe parau. 10 fāriʻi o teie mau manu pātia naʻinaʻi e navaʻi nō te hōʻē uru haʻari. ʻEiaha e faʻaruʻe i teie mau manu pātia i te tau ua. E tiʻa ʻia faʻaruʻe ia rātou, ʻia au i te vāhi e terehia ra e te mataʻi. Faʻaruʻe noa ia rātou i niʻa i te mau tumu haʻari, tiʻa atu ai. Nā rātou iho e haere, e ʻamu i teie mau ʻāiroiro. E ʻaere atu rātou, mā te faʻaea noa i roto i te uru haʻari. E ʻitehia te tahi maitaʻiraʻa, mau hepetoma ʻaore rā mau ʻāvaʻe i muri mai, oraora faʻahou te mau rauʻere. ʻIa ʻite mai ra ʻoutou, ʻaita te brontispa e ʻore roa i teie mau manu pātia. I teie nei rā, eʻita te manumanu e ʻaere faʻahou nō te hōʻē tau roa. ʻAita atoʻa ïa te tumu haʻari e ʻamuhia e teie manumanu. E fārerei ā tātou nō te tahi atu faʻanahoraʻa, ʻeiaha ʻia moʻehia, ʻia tāpaʻo atu i tō ʻoutou iʻoa, mā te pata atu i niʻa i te ʻō i raro mai. Nānā!